yuav ntxiv kom koj muaj sa ua neeg nyob ntau xyoo. Nqe 12, yog koj muaj tswv yim koj yuav muaj koob muaj meej, tab sis yog koj muab lub tswv yim pov tseg koj yuav raug kev txom nyem. Nqe 13, kev ruam zoo li tus poj niam uas suab nrov tawv ncauj tiam sis nws tsis paub txaj muag li. Kuv lub npe Theej Xeem Dees Muaj, yuav hais Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Phau Ntawv Nkauj tshooj 101 nqe 11 txog nqe 14. Nqe 10, nws tsis rau txim rau peb raws li tej kev txhum uas twb tsim nyog peb rau lossis uas pauj peb lub txim thiab tej kev txhum uas peb ua. Nqe 11, lub ntuj sab saj lub ntiaj teb npaum li cas, tus Tswv lub tus uas hwm nws npaum li ntawd. Nqe 12, hnub tuaj nyob rau deb hnub poob npaum li cas, tus Tswv cia peb lub txim mus deb npaum li ntawd. Nqe 13, leej txiv hlub tej tub ki npaum li cas, tus Tswv hlub tus uas hwm nws heev npaum li ntawd. Nqe 14, tus Tswv yeej paub zoo lawm hais tias nws txim peb los li cas thiab nws yeej tso rau hais tias peb yog hmoov av xwb. Kuv lub npe hu Nplej, kuv yuav hais Vajtswv hauv Malakais tshooj 12 nqe 8 mus rau 13. Yog Vajtswv tsis kuab ntuas nej ib yam li nws kuab ntuas nws cov me nyuam ntawd, ces peb yog me nyuam tsaub xwb. Peb muaj niam muaj txiv kuab ntuas peb, peb thiaj hwm lawv. Yog li ntawd, haj yam tsim nyog peb nug peb Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej tau lus, peb thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Peb mam peb txiv kuab ntuas peb thaum peb tseem yau raws li lawv pom zoo xwb, tab sis Vajtswv kuab ntuas peb kom tsim nyog peb, peb thiaj ua tau ib tug neeg dawb huv ib yam li Vajtswv yog tus uas dawb huv. Kuv lub npe hu ua Hwj, kuv xeem Xyooj. Kuv yuav los muab ib nqe Vajluskub nyob rau hauv Loos tshooj 8, nqe 40 xyoo, nqe 49, nqe 40 xyoo. Yexus Khetos tus uas hlub peb twb pab peb kov yeej 100 tsaav ncaws xwm txheej ntawd lawm. Nqe 48, kuv paub tseeb hais tias txawm peb ciaj peb tuag los yeej yuav tsis muaj ib yam dab tsi ua tau rau Yexus Khetos tsis hlub peb, tsis hais cov tub txib saum qaum ntuj, tej hwj chim saum nruab ntug, tej xwm uas niaj hnub nim no muaj lawm, tej xwm uas yav tom ntej yuav muaj los. Nqe 49, tej uas nyob puag saum nruab ntug lossis hauv nruab tiv txwv, 100 tsav yam uas Vajtswv tsim, yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg ua tau rau Vajtswv tsis hlub peb, Yexus Khetos tus uas yog peb tus Tswv. Kuv lub npe hu ua Maiv xeem Xyooj, kuv yuav hais Vajtswv ib txoj lus, Yauhas tshooj 3, nqe 17 mus nqe 19, nqe 17. Qhov uas Vajtswv txib nws Leej Tub los rau hauv ntiaj teb no, tsis yog los txiav txim rau neeg ntiaj teb, tiam sis yog los cawm neeg ntiaj teb kom lawv dim lawv lub txim. Nqe 18, tus uas ntseeg nws Leej Tub yuav tsis raug txiav txim, tiam sis tus uas tsis ntseeg twb raug txiav txim lawm, rau qhov lawv tsis ntseeg Vajtswv tib Leej Tub. Nqe 19, qhov uas txiav txim yog li no, qhov kaj twb los rau hauv lub ntiaj teb lawm, tiam sis neeg nyiam qhov tsaus ntuj heev dua nyiam qhov kaj, rau qhov lawv nyiam ua phem ua qias. Kuv lub npe hu Ntxhiab xeem Hluas, kuv yuav hais Vajtswv txoj lus nyob hauv Yauhas tshooj 3 nqe 14 txog nqe 17, nqe 14. Mauxes tso tus nab ntxoog rau saum tus ncej ntaus kom tag sub npaum li cas luag yuav muab Neeg Leej Tub da ib yam li ntawd. Yog li ntawd txhua tus uas ntseeg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg li, nws txhaj txib nws tub Leej Tub los rau hauv ntiaj teb no, tus uas ntseeg nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Kuv lub npe hu Xeem Plhu, kuv yuav hais 1 nqai Vaj Lug Kub, Efexaus tshooj 6 nqai 1 mus rau nqai 4. Cov me nyuam, nej yuav tsum mloog nej nam nej txiv lus thiab tso tus Tswv txoj kev cai. Vajtswv txoj kev cai qhia hais tias nej yuav tsum mloog nej nam nej txiv lus. Nqe no yog thawj nqe uas Vajtswv tso lus hais tias yog nej ua li ntawd nej yuav noj qab nyob zoo, nej thiaj muaj txoj sia nyob ntev hauv lub ntiaj teb no. Nej cov uas ua niam ua txiv, nej tsis txhob ua nej tej me nyuam chim, nej yuav tsum qhuab ntuas rau nej tej me nyuam raws li tus Tswv txoj lus qhia. Kuv lub npe hu ua Lwm Xeem Tes, kuv yuav hais 1 nqai Vaj Lug Kub nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 4 nqai 10 mus txog nqai 13. Txoj kev hlub hlub ntseb yog li no, tsis yog peb hlub Vajtswv, yog Vajtswv hlub peb, nws thiaj txib nws tus Tub los tuag them peb txhoj, Vajtswv thiaj zam tau peb lub txim. Cov phooj ywg, Vajtswv twb hlub peb npaum li ntawd lawm, yog peb ib leeg txawj hlub ib leeg, yeej tsis tau muaj leej twg pom Vajtswv ib zaug li. Yog peb ib leeg txawj hlub ib leeg, Vajtswv yuav nrog peb sib raug zoo thiab nws yuav pub kom peb muaj kev hlub ib yam li nws, rau qhov Vajtswv twb pub Vajtswv tus Ntsuj Plig rau peb lawm. Peb thiaj paub hais tias Vajtswv nrog peb sib raug zoo thiab peb nrog Vajtswv sib raug zoo. Kuv lub npe hu Las Xeem Hmoo, kuv yuav hais Vajtswv txoj lus hu Ntawv Nkauj tshooj 121 nqai 4 mus txog nqai 8. Yog tas tus uas tiv thaiv cov Yixalayees yeej tsis ncaim dab ntub lossis tsis sawv zog li. Tus Tswv zov rawv koj, nws nyob rawv ntawm koj ib sab. Nruab hnub yuav tsis hlawv koj, lossis ua ntuj lub hli yuav tsis ua li cas rau koj. Tus Tswv yuav tiv thaiv koj, tsis pub koj raug kev puam tsuaj, nws yuav tsom kwm kom koj nyob kaj siab lug. Tus Tswv yuav tiv thaiv thaum koj tawm mus thiab rov qab los txij hnub no mus ib txhis li.